Mông anai, gơmơi bơni abih bang ană tring ƀuôn sang khăp ing gơmơi mơdah hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta. Hơdip mơ̆ng hlâo truh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi ur krao tui čŏk hia yua kơ mơ̆ng tơlơi hơdip. Tơbiă mơ̆ng kơ Yuan čŭp čur, laih dơ̆ng Yuan mă lŏn ala ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn kơčưm ƀơi akŏ ñu lĕ ta kơčưm phŭn mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta mơdưh glaĭ mă mơ̆ng thŭn 2001. Yua anŭn ư đưm đă ră hlâo, ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih ră thâo mơ̆ sa čô Phrô đôč yơh. Arăng thâo, arăng hmư̆ lĕ pơhing, hmư̆ hing Phrô anŭn tăm lĕ. Arăng huĭ tăp năng mưč. Tui gah kring Čreo. Tring kuan kơ thâo tring Čreo lĕ ƀuh Phrô lĕ ƀơ̆ng mơnuih. Anŭn ñu ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu hyu truyền brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Tăp năng nao pơdlê tlô, nao hma pơdlê nao huĭ mơ̆. Tăp năng hiư̆m pă arăng lĕ Phrô pô kăn thâo, pô truh čơđai. Tơ ră anai ta truh tơ prong. Truh thŭn 2001 ta ƀuh yơh. Ta hluh yơh. Kơ abih bang bruă mơ̆ng ƀing Yuan plư ta lĕ, ñu truyền truyền brơi kơ ană ƀuôn sang ta kiăng ta pơkah phung djuai ania ta pô. Yua anŭn akŏ ñu gơmơi ră ruai kơ tơlơi ur krao. Yua tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta mrô sa kiăng tơlơi đaŏ. Mrô dua kiăng lŏn ala. Anŭn anai 2001 ta ƀuh laih. Kơ ană ƀuôn sang ta ră ruai hăng tơlơi pơhing mthưr anŭn lĕ. Yua dah đưm dih ƀu djơ̆ mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Rơnŭk đưm dih anŭn tơlơi pơmă kơ tơlơi hmâo tơlơi pơhing. Ƀôdah mơ̆ng čŏp rup. Ƀôdah lŏm ta hăng tơlơi kơƀah ta ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng vệ tinh ñu arăng đôč yơh mơ̆ mă tŭm ñu yua kơnuk kơna ñu, kơnuk kơna Yuan đôč yơh hmâo tơlơi mă čŏp rup anŭn. Mă čŏp rup ƀu djơ̆ čŏp rup mơsĕ anai mơ̆ čŏp rup trắng đen mơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai lĕ gơmơi mơdah abih bang. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ta hơdip mơ̆ng đưm hơdip mơak lah, hơdip ƀu hmâo ngă, ƀu hmâo dleh dlan ôh, hơdip hăng Yuan mơak, mơ̆ng Yuan hơdip tơ ƀai hơdip tơ anŭn. Anŭn gơmơi mă akŏ mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai truh thŭn 2023. Či ƀai anăm mơak. Anŭn gơmơi brơi ih ƀuh lăng tơlơi rup pơtlon anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi video, tơlơi rup boh hră. Kơ tơlơi mơyap glaĭ tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anai. Anŭn ñu lĕ anai, akŏ ñu biểu tình tại Tây Nguyên 2004, còn được biết đến với tên gọi bạo loạn Tây Nguyên 2004, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo lĕ biểu tình lĕ bạo loạn. Laih dơ̆ng ñu lĕ, laih dơ̆ng hrơi kơ tơlơi ur krao anai hiăp kơ̆t ană ƀuôn sang ta kiăng. Ană ƀuôn sang mrô sa, ană ƀuôn sang thŭn 2004 lĕ ur krao kiăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Pia glaĭ tŭm ñu mă krư̆ ayŏng adơi met wa plơi pla ta krư̆ thŭn 2001. Anŭn yơh net kơ tơlơi ta ur ayŏng adơi ah. Laih dơ̆ng ur kiăng hmâo lŏn ala pui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng kiăng hmâo kơ rơngai kơ tơlơi đaŏ. Kơnơ̆ng dua kơdrĕč anai ta rơkâo kơ met wa. Yua dah Yuan ngă ta rơgao hơnơ̆ng dih. Yua anŭn ta ƀuh lăm lơ 10 truh lơ 11 blan 4 thŭn 2024. Anih tơlơi ur krao ñu yap ƀơi anih Tây Nguyên anŭn, Trung Bộ Việt Nam. Anŭn anai ñu lĕ một cuộc biểu tình của người Thượng xảy ra vào lễ Phục sinh ngày 10 tháng 10, tháng 11, ngày 10 truh tháng 4, laih dơ̆ng hăng truh 2004 tại Tây Nguyên được Việt Nam công khai. Anŭn tổng cộng khoảng 1.000 đến 3.000 nhiều người Thượng tham gia tại Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông. Người Thượng tuyên bố biểu tình nhằm mục tiêu đòi quyền lợi đất đai và tự do tôn giáo, cũng quyền tự trị. Yua hiư̆m pă lĕ ta ƀuh laih, ta ƀu kiăng hơdip ôh tơlơi Yuan kơ tơlơi ngă wai lăng kơ ta. Tơ ta rơkâo ta kiăng quyền tự trị kơ pô. Đòi đất anai, đòi tự do tôn giáo anai. Anŭn. Abih bang bruă mrô sa ta rơkâo lŏn ala, mrô dua ta rơkâo hăng rơngai kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Dua anai ñu ƀuh mĕ abih Yuan. Anŭn ană ƀuôn sang, ană plơi pla met wa, plơi pla anŭn mơak lĕ ta tŭ Yuan, ƀuh mơ̆n ta mơak, ƀuh mơak. Thŭn 75 dih ơi yă mĕt ama ayŏng adơi plơi pla ta kơnung djuai ta đuaĭ tlĕ tlô. Ƀu hmâo asơi huă, hmâo sum ao čut. Yua tơnap kơ Yuan ta prŭng. Ngă hma kăn thâo ngă hma lăm mơ̆ng čong tlĕ kăn thâo tlô čong đuaĭ kơdŏp yơh. Sang hyu kruh mơčam sĕ kruh hlak yâo đuč. Ană tring ah. Hiư̆m pă, lŏn ala ta, rơnŭk anŭn lĕ kơyâo jơr pơmă tăp năng tơlơi gah plơi. Thŭn 75 hlâo dih jrang rơmung, hlô mơnơ̆ng, rơmah rơman tlan ala lu pơmă. Anŭn ơi yă ta đưm đă ta hlâo dih anŭn. Tơbiă pơtlê, huĭ kơnuk kơna Yuan, kiaŏ pơdjai lĕ anŭn nao čem Phrô. Pơ ƀing Phrô, mŭt hăng pla huĭ kơnuk kơna pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Čong đuaĭ tlĕ tlô dih yơh. Pơ rơgao hĭ thŭn mă mơ̆ng thŭn 75 truh thŭn, kâo yap mơ̆n ta tŭ ta ƀuh tơlơi ta ur krao lĕ thŭn 2001. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh hiư̆m pă. Tăng tĭt năm ñu ngă ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi lu kơ ană tring ƀôn sang ta, ta ƀuh ră anai dŏ kơƀah, dŏ ƀu thâo krăn ôh, tăp năng ñu thâo, tăp tui kâo mơ̆ ruai ruai lu wơ̆t lĕ. Amĭ ama ñu thâo, ơi yă ñu thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo, thâo kơđi čar. Ƀu khĭn lĕ brơi kơ ană biă, ƀu khĭn pơtă brơi kơ ană čô. Huĭ arăng ngă ană čô, huĭ arăng krư̆ kơ ană biă. Yuan tơlơi anŭn anai soh yôm, soh phŭn kơ ană ƀôn sang ta. Tip phung Yuan kơ hrăm tơlơi Yuan yơh. Yuan pơtô tơlơi dăp, tơlơi dăp tui. Yuan pơtô ñao, ta ñao tui. Yuan pơtô ta sĭ ma túy, sĭ tui hơnai ƀu yơh. Djăp anih djăp tring, đa sĭ ma túy, đa sĭ lŏn ala. Đa čăm mơ̆, čăm ană bơnai, đa čăm mơ̆ ană, đa čăm ơi yă, ƀu hmâo prăk tlŏ ma túy. Ñit ñu hă anai kơ anih tring đa kơ. Lai abih, mŭt mơ̆ Yuan abih. Đa thâo yua ma túy, đa thâo yua thuốc lắc. Ơi yă ta đưm thâo, thâo mơ̆, ƀu thâo. Anai ñu djai ană ƀôn sang ñu kiăng diệt tận gốc, tơmĕh hlâo kơ̆t 2004, 2001 tih, 2002, 2003 kơ̆t ñu ngă. Ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi jrao ñu yua triệt sản. Ƀu hmâo ôh jrao tañ tha triệt sản hlâo tih. Yuan. Tăp năng ñu iâu mơnuih ană ƀôn sang ta hlơi nao triệt sản ñu brơi 100, 150. Nao triệt sản ñu brơi prăk. Samơ̆ brơi triệt sản lĕ, ta brơi ƀing mơnuih dân số lu. Pơ ta lĕ mơnuih dân, ñu yap mơnuih dân tộc thiểu số lĕ atuh ană čê ta mơ̆ng tơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh lĕ, anai ñu ngă. Leh dơ̆ng anai ană Brazil đĭ piar mơ̆, ñu tăm hiư̆m pă. Mă mơ̆ng miền Bắc hĭ, hăng tăm ning tih trŭn. Tŏk tŭl tăm ñu trŭn kăng lŏn ala. Pơ ană Jrai pê ta ñu lĕ ană Jrai pê pơtă ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng anai, ană lu, ƀu đĭ piar ôh tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Rin yua kơ ană. Ih ƀuh yơh. Ƀu tah rin yua kơ ană lŏn ala ta dŏ rơbeh rơbeh. Ta ƀă ană lu hmâo mă ta hiư̆m mă lŏn ñu, hmâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun kơ ană ƀôn sang ta ruai, ruai kơ tơlơi lĕ mơak hơdip hăng Yuan. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai kâo răk leh dơ̆ng người Thượng tuyên bố biểu tình nhằm mục tiêu đòi quyền lợi đất đai và tự do tôn giáo, cũng quyền tự trị. Chính phủ Việt Nam thông cáo biểu tình nhằm thành lập nhà nước Đêga tự trị. Ƀu hmâo soh, djơ̆ yơh. Kiăng rơkâo hăng tơlơi lŏn ala, kiăng kiă kriê lŏn ala pô yơh. Đòi đất, đòi tự do tôn giáo. Yua tổ chức Quỹ Người Thượng của Kơk Ksor cầm đầu. Hlâo dih anŭn, anŭn ơi khua Viêm Thom tŭ Kơk Ksor tŭ hơdip anŭn tơlơi ruă ruê kơ tơlơi anai. Sau sự kiện, nhiều người Thượng bị bắt giữ, số lượng thương vong được thống kê rõ ràng khoảng hàng ngàn người Thượng. Anŭn ta ƀuh anai pă ta ƀuh lŏm ta mơnuih kơ tơlơi, mơnuih kơ tơlơi tơnap tap anai ñu, yua kơ tơlơi Yuan la mơnuih djai leh dơ̆ng hăng tơlơi ruă lu mă. Tơ mơnuih đuaĭ nao trih truh anih Campuchia hăng tơlơi ruă ruê đuaĭ kơ đuaĭ kơdŏp. Pă tơdŏ Phnom Penh hlâo dih lĕ 2004, 2003, 2002. Kơ tơlơi anŭn arăng tŭ jum mơnuih ƀôn sang ta lĕ lu mă kơ hlâo anŭn mơ̆n tơlơi rơnŭk rơnua ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh. Yua anŭn tơlơi kơtum klum ta ƀuh hiư̆m pă. Ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu mơ̆ sem lăng ôh kơ tơlơi ruă ruê, ñu ƀu thâo pơñen ôh kơ tơlơi hơdip. Anŭn ră anai lu mơnuih tui mơ̆ ruă ruê anŭn, ƀing ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ anih čar tač rơngiao, leh dơ̆ng đuaĭ mơ̆ng anih Việt Nam hlâo, hlâo đưm đă hlâo dih đaŏ lu war yơh. Đa tăp năng ană, đa ƀu thâo krăn tah kơ bruă đĭ čar hiư̆m pă ñu či. Anŭn ană Jrai rơbê đa đuaĭ Kampuchia, đa čeh mơboh ƀơi Kampuchia. Đa nao pơ Mi. Tơlơi đih pui, čơm hmâo sang anŏ ană biă pơ Mi dih. Samơ̆ anŭn hiư̆m pă thâo dơ̆ng mơ̆ lŏn ala, ƀu thâo kơ. Tơdah ta hmâo rơwĭ kơ ñu, tơdah ta hmâo pơtă kơ ñu, tăp năng tơlơi pơhiăp. Ană biă ta kăn thâo lơi. Tơlơi ta pô. Kơnơ̆ng ñu thâo ñu dŏ hăng Mi, ñu thâo Mi, dŏ Thái, ñu thâo Thái, dŏ Kampuchia, ñu thâo Kampuchia. Anŭn kiăng ñu thâo kơđi čar ta hiư̆m ñu thâo lơi, tơdah ta hmâo pơtă. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo tŭm kơtrĕč, hmâo kơ tơlơi đuaĭ, hmâo tơlơi ur krao. Mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai. Thŭn 2003 anai anai ta ƀuh abih bang bruă hơnai lĕ arăng hmâo nhượng bộ ƀing tơpul kơ ană Yuan anŭn ta. Các thông cáo abih bang hră mơar tơlơi arăng pơdah đĭ. Kơ mơi ka ƀu yap ôh kơ tơpul ană ƀôn sang ta tŭ pơdah đĭ ră anai. Lu met wa khua mơduôn ayŏng adơi tŭ čăt ñu ăt ñu pơdah lơ̆m. Hlâo kơ anŭn ih ƀu hăm ñu hmâo pơdah lơ̆m mơ̆. Laih dơ̆ng rơngiă ih ƀu hăm ñu ih wiam thom ih kơ kơsor pơdah lơ̆m mơ̆. Yua hơget lĕ kơ truh kơ ră anai. Đa lĕ ñu tŭ kaih, đa lĕ tui, đa lĕ pô dih, đa pô anai. Abih bang kơñăm kơ bruă anai lĕ yua kơ ta ƀu thâo krăn. Ta ƀu thâo gum gôp. Dua, ta ƀu thâo pơtô ôh kơ ană biă ta mrô tlâo lĕ ta pơdăp kơ đuč yua ta huĭ. Mă mơ̆ng tơlơi huĭ anŭn lĕ, mă mơ̆ng tơlơi đing truh tơlơi huĭ. Mă tơlơi huĭ truh ñu tơlơi djai. Tơdah bruă ih ƀu hmâo đing, ih ƀu hmâo huĭ, ih ƀu thâo krăn, ih ƀu hmâo sa mơta kơ ôh, ih či hmâo tơlơi dưi yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi tơlơi čun biă kơ tơlơi Yuan dơ̆ng ñu lĕ nhiều tổ chức quốc tế cáo buộc Việt Nam vi phạm nhân quyền và tự do tôn giáo. Việt Nam bị ñu lĕ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đưa vào danh sách các nước quan tâm nhiều về một tôn giáo phía chính quyền và truyền thông của Việt Nam thời điểm đó cáo buộc biểu tình là bạo loạn. Anŭn ta ƀuh lĕ tơlơi anai. Tơlơi tức là ñu lĕ biểu tình anŭn ñu jơhul biă ñu lĕ bạo loạn, tức là ană ƀôn sang ta lĕ pơrŭng tơ ñu. Ƀu djơ̆ biểu tình ñu lĕ bạo loạn. Anŭn ta lĕ arăng lĕ bạo loạn ta ơ ta mơ̆. Ta biểu tình tức là ôn hòa, ƀu hmâo kơ bạo loạn tức là djă tơlŏ, kyâo tơ čăm piêng djă, rơbŏk koh nŭk dji tơ ñu, ñu yua bạo loạn. Bơ anai tơlơi biểu tình tức là Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Nao hăng tơlơi ôn tù, nao hăng tơlơi rơkâo, hăng tơlơi pơhiăp kiăng đối thoại hăng tơ ñu đôč yơh, kơnuk kơna. Samơ̆ hiư̆m pă ană ƀôn sang ta truh nao đối thoại tơ ñu mơ̆. Nơ̆ng pơkơdơ̆ng, ñu djă tơlŏ, djă kê. Yua anai ling kơhan, ƀing anŭn čăm piêng ană ƀôn sang ta thâo tơlơi anai yơh. Yua anŭn wơ̆t čar tač Mi, čar tač rơngiao, lên tiếng, lĕ phản ánh tơ ñu brơi ñu mơ̆ng danh sách vi phạm bộ luật nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam, Tây Nguyên. Yua anŭn yơh ta. Anŭn ih ƀuh lĕ tơlơi anai lĕ mơ̆ dah ih ƀuh anai, tơlơi truyền thông anai lu, kơ tơlơi rup, kơ tơlơi video, pap ñu, kơ tơlơi pơhră anai dah ƀing ih sem lăng, ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai News Free, mơčih hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi tŭm klôm tơlơi čun klĕ kơ ană ƀôn sang ta thâo klă kơ tơlơi anai. Bơni ta ƀă anih ta pơblai.